Sous le soleil doré de Versailles, une jeune fille venue d'Autriche découvre son royaume. Elle ne sait pas encore que ce palais, symbole de gloire et d'amour, deviendra sa prison. Et que la couronne qu'elle porte scintille déjà, du reflet d'une lame. Marie-Antoinette sourit, maladroite et émerveillée. Les courtisans s'inclinent, les miroirs reflètent son innocence. Mais dans ses regards brillants, la jalousie danse déjà. Les rires résonnent sous les lustres. La musique, les masques, les robes de soie, tout semble éternel. Mais derrière chaque sourire, un secret murmure, rien ne dure à Versailles. Dans les ruelles sombres de Paris, les murmures deviennent des cris. Du pain, réclame le peuple. Et dans la lumière dorée du palais, personne ne les entend. Les femmes affamées frappent aux portes, les soldats ferment les grilles. Qu'ils mangent de la brioche. Une phrase qu'elle n'a jamais dite. Mais que l'histoire ne lui pardonnera jamais. Dans sa chambre, elle regarde son reflet. Ses bijoux étincellent, mais ses yeux tremblent. Sous la soie, la peur s'installe. Et la reine se sent seule. Les murs de Paris se couvrent de haine. Les caricatures brûlent, les foules grondent. La reine étrangère devient un Madame Déficit. Louis hésite, Marie supplie. Mais le silence du pouvoir résonne plus fort que leur voix. Ils veulent sauver le trône, sans voir que le peuple l'a déjà brûlé. Les canons tonnent, la Bastille tombe. Le peuple arrache ses chaînes et forge sa vengeance. Et dans les salons dorés, les chandeliers vacillent. Les foules envahissent Versailles. Des torchers, des cris, des larmes. La reine regarde par la fenêtre et comprend, le rêve s'effondre. Les portes claquent, les gardes tombent. Marie serre ses enfants, le roi reste muet. Versailles n'est plus un palais, c'est un piège doré. Sous le ciel noir, la famille fuit en secret. Le carrosse roule vite, mais le destin va plus vite encore. La liberté leur échappe, à quelques kilomètres près. Les torchers s'élèvent. Un village entier bloque la route. La reine baisse la tête, et pour la première fois, elle n'est plus reine. Paris acclame, mais sans joie. Les souverains déchus traversent la foule, entourés de cris et de pierres. L'amour du peuple s'est changé en haine. Les murs sont froids, le silence pèse. Marie écrit à la lueur d'une bougie, « Je n'ai plus rien, sauf ma dignité ». La reine devient femme. Et la femme devient légende. Elle embrasse ses enfants une dernière fois. Les soldats détournent les yeux. Un au revoir sans retour, un silence plus fort que 1000 cris. Dans la salle du tribunal, les rires fusent. Trahison, crie-t-on. Mais face à ses accusateurs, Marie se dresse droite, fière une reine jusqu'au bout. L'aube grise éclaire la cellule. Elle met sa robe blanche, comme pour un mariage avec la mort. Adieu, mes enfants, que Dieu me pardonne. Paris regarde en silence. Les sabots claquent sur les pavés. La reine, tête haute, avance vers son destin. La guillotine attend, froide, impassible. Le peuple murmure, le vent siffle. Marie monte les marches, une dernière fois. Elle regarde le ciel, respire profondément. Je meurs innocente. Un dernier souffle, puis le monde retient le sien. La lame tombe. Un silence absolu envahit la place. Même le vent semble pleurer. Paris pleure sans le dire. Le sang se mêle à la pluie. La révolution a gagné, mais l'humanité a perdu quelque chose. Des années plus tard, Versailles se dresse toujours. Le nom de Marie-Antoinette résonne à travers le temps. Index revers pointant vers la droite blanc. Abonnez-vous pour découvrir les histoires qui ont changé le monde, une tête à la fois.